Dudu masialusan. Sahat hami dison di togu ni alaman, di jolo ni sibaganding tua, sigonggom pangisina. Di hata na uli, boaboa na denggan, sibegibegi ni simanangi, siparhajopon ni roha. Sitangiangkon tong tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, tangkas ma dipaboa raja ni haha doli sian i. Gabe acara horas di parsaurbatuaon ni inanami on. Apala tangkas ma di tingki on pataruonta annon ibana tu inganan lombung pinarade ni Tuhanta, laos di tingki on do hami pasahathon adat na hombar tu bagasan adat na gok. Jala pasahathon sombanami tu hamu saluhutna lumobi tu raja ni hulahula. Asa tangiangkon hamu anggi doli, di hami sasuhuton lumobi ma di pinompar ni inanami naung saur matua on. Asa saur las ni roha ditinggalhon inanami naung matua on, jala martua sude pinomparna. Manjalo pasupasu sian hami angka raja dohot raja ni hulahula sude angka natuatua. I ma hatana raja ni doli, i ma uluan. Gabe ma jala horas raja nami, raja ni. Di ari na uli di bulan na denggan on, pasahatonta ma ompung on tu pariaran parsatongkin nami, tu batu na pir, tu simis sipailhot dohot tu riit na marsusun. Marhite i ma raja nami, tu ahu ni ompung si parumaen boru on, tu na mardongan tubu, tu na marhahamaranggi, tu angka raja ni amangborunta dohot tu aleale, hombar saluhutna ma na marholong ni roha, lumobi ma tu raja i hulahulanta saluhutna. Jadi martangiang hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, asa di pudian ni ompung boru on, ompung si parumaen boru on, di angka pinomparna, rongkap saut, rongkap gabe, rongkap saur matua tu angka ari na mangihut on. Di angka naung dapot parkarejoan, ida Tuhanta ma parkarejoan, di angka na pinarsinta ni rohamu, ditambai Tuhanta ma di angka haholongan dohot di angka pangkat tu angka ari na mangihut on. Marhite i angka raja nami, raja ni haha doli, martangiang hami tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Di angka naung didapotmu angka pasupasu i, ditambai Tuhanta ma pasupasu di hamuna, dipasupasu di hamoraon, di hasangapon, tung tangkas ma hamu maduma. Molo pe tung tu dolok pe hamu angka raja nami, raja ni haha doli, di pomparan ni ompungkon, ompung si parumaen boru on, binsa ma di hamu mata ni ari. Ia tu toruan hamu dapot ma tong pansamotan na lomak. Ia tu holbung pe hamu dapot aek tio ma na laho inumonmuna. Asa dapot dohonon nami songon nidok ni umpasa ni ompunta sijolojolo tubu. Asa bintang ma na rumiris ompungna, sumurut ni dolok na marpurbatua. Basa ma tong Tuhanta pardenggan basa i. Ditamba ni angka ianakhon na pinamehon ni Tuhanta pardenggan basa i di hamu, ditambai Tuhanta ma di hamuna anak riris, boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa andor hadumpang ma i tanggo, tumonggo lombu, tali pasa ma i tong patogutogu ni horbo. Tengge saur matua ma hamu, pairingiring ni anak, patogutogu ni pahompu, sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma olo ni horena. Nunga pasahat hami hata na uli, hata na denggan. Lumobi pasupasu na sian Tuhanta i pardenggan basa i, disampot Tuhanta ma di hamuna i, di pomparan ni ompung ni si parumaen boru on, nang di hamuna angka na marhahamaranggi. Tu angka ari na mangihut on, sahat ma hamu horas, sahat ma hamu gabean. Emma tutu. Mauliate. Oke. Pasahat hami tu marhata. Ale, hira na marsipisang na tonggi tu hamuna bona ni hasuhuton. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Otik so sadia pe on, mamasumasu ma Debata di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna nasa hasuhuton. Boti ma. Emma tutu. Nujungkon ni pat ni horbo parpudi. Sungkun ni amanta raja na parjolo ma, sungkun ni raja nang na parpudi. Ala nunga tangkas huboto hami, hutangi hami di bagasan tingki on, di tonga ni ampang na marjual on, naung marujung ngolu sada ina na tahaholongi, i ma Ompu Parumaen Boru. Laos disangkapi rohamu, tasangkap saluhutna di bagasan sadari on, parsahit ariarina tu inganan parsatongkinan i, i ma tu batu na pir. Laos manggarar adat na gok tu saluhutna na niontangmuna, raja ni dongan tubu, raja ni boru, aleale, nang raja ni hulahula. Saluhutna i parhitean ma i tutu di hamu mangido tamba ni naung jinalomuna i, di haroan marharoan, i ma di hahipason, di hagabeon, nang di pangabahan ro, tarlumobi ma nang hasangapon nang ganjang ni umur. Sai anggiat ma tutu disahaphon Tuhan i nunga i hamuna saluhutna. Jala nang Ompu Porman on, sai dijalo Tuhan i ma di lambungna, sonang so haribo-riboan, dijaga bangke nang orbuk ni dagingna, boi pajumpang tubuan boru, tubuan boru ma, jala sai dapotan pansamotan na denggan na tio ma hamu saluhutna. Jala ganjang do nian siron nami, alai na mangkatingki do andorang so hudok hami dope pangidoan nami, parjolo ma husohosoi hami songon hata ni umpasa na mandok: Asa bintang na rumiris ma di dolok ni Purbatua. Tubuhon anak ma hamuna saluhutna pinompar ni Ompu Porman on nang hamu sahasuhuton. Anak riris boru torop donganmuna ma sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa timbo ma tiang ni ruma, timboan tiang ni sopo. Nunga marumur jala gabe i na tahaholongi on Ompu Porman boru on. Umgabean jala umtimboan ma umur ni hamuna saluhutna na umposo. Ima tutu. Asa pangkat hotang ma parsosor ni anduri. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan uli. Ima tutu. Asa hupasahat hami ma sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean. Nunga hupangido hami, hupasahat hami hata pangido, hata na uli sian Amanta na martua Debata. Leleng ma hamu mangolu, horas jala gabean. Ima tutu. Boti ma jo hata sian hami. Baen hamu ma tulang, baen hamu ma gondangmuna. Jadi, horas hina ma. Jadi, tangkas ama ni na mal dohot na umbotosa. Baen damang ma jo amang di hami, gondang mula-mula, laos padomu ma tu somba-somba. Jadi di hasomalan, dung mangido somba-somba, mangaliat ma hami nian. Na liat na lolo on. Anggiat lam tu liat na parnggabean parhorasan nang hasangapon di saluhutna hasuhuton. Baen damang ma jo amang gondang liat-liat i. Asa ro hami so malomba-lomba hamu saluhutna. Martangiang hita tu Tuhan i asa hipas hami, lumobi ni tongtong di tinggal ni tongtong tu ari na naeng ro. Ro ma hami so malomba-lomba hamu. Amang na mardongan. Baen jo amang gondang somba i asa husomba-somba hami. Angka raja on, angka inanta saluhutna. Baen jo amang. Dipartolong hamu hami ompungmu, dipajagar hamu dohot hepeng. Dohonon nami ma asa bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, marsingkat ganda ma di hamu na mangalean. Asa anggiat ma tutu sahat pangidoanta i. Ia tung di dolok pe hamu, sai dapotan mata ni ari binsar nang parlinggoman na lambok ma hamu. Nang ia di na hornop hamu, sai dapotan ampapaga na lomak ma hamu. Tung di robean pe hamu, sai dapotan mual tio ma hamuna saluhutna. Laos i ma sidohonon nami, tu horasna ma, daging nang tondimuna saluhutna. Ima tutu. Jadi nga boi hupangido hami. Ima tulang satan. Jadi amang na malo. Ya, ya. Tinahu mual tio tu panuhatan, damang ma sitio-tio, laos paduhum ma tu hasahatan. Asa gokhon ma sibahen unjuk. Sahat iba di pogu ni alaman na marampang dua, sigomgom ma sapangisi na bereng hami, tinggal mur tampak. Di hata na uli, hata na denggan, tangkas ma dipaboa raja ni amangboru. Gabe jala horas. Di hatana tulang raja hulahula. Laos saur matua do borumu. Apala di tingki on. Jala tingki on ma pasahaton nami maringati suhut sipaelohon tu batu na lalap, tingki sisi na marruhut. Jala tanggung hamu. Hami pe nunga ro nuaeng dison tutu songon na laho pasahathon hata ni Debata songon na gabe apul-apul di tonga ni hami saluhutna angka keluarga. Laos hubaen hami do marhite adat na pinungka ni ompunta i angka ulos sulisuli na ganjang. Asa anggiat marhite ulaonta di bagasan sadari on ganjang di hamu gabe sadari. Ganjang barita horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Angka amangboru dohot angka lae, angka ito, di hamu saluhutna, lumobi ma pomparan ni iboto nami on. Sahuta di hita tangkas do masibotoan, hubereng hami na bulung jolo namboru nami di Jodi Molina. Jala taparsaulihon do tutu basa ni Debata di angka panggabean parhorasan. Nang pinasahatna tu hamu saluhutna songon na habot rohamuna. Mudah-mudahan ma tutu ulaonta di bagasan sadari on gabe apul-apul ma i tutu saluhutna di hamu angka keluarga tu bulan ni ari on. Asa anggiat ma di saluhutna angka pomparan ni natuatua on, asa pangkat ma hotang marsior-sior i duri, tu dia pe hamu saluhutna mangalangka sai tusi ma angka dapotan na uli. Ima tutu. Salomak ma silinjuang, lomak dope na boan. Asa horas hamu angka na tinggal di huta, songon i ma angka na di rantau pangarantoan. Ima tutu. Saluhutna angka amangboru, pasahat hami ma jolo surat i, annon pe hubuki hami. Gabe tulang, gabe. Jadi boha tulang, taparpudi ma annon tulangta, tulang rorobot. Sada hata sadia baen do. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur ma tompa baen di hami gondang mula laos parumaen dohot gondang somba-somba i. Mauliate ma pande nami nga disungkun hulahula laho mangulosi boru. Adong ma gondang liat-liat i, sisomba hami pasahathon ulos. Atur hamu. Asa borhat hami. Ai, inna rohangku angka raja ni amangboru. Manombo hulahula nami on. Songon i angka tulang, ndang suda tinda bulung ia sisangko jari balia. Ndang suda uhum be pasahaton nami tu raja i. Ala sibahen ni tangan ni sude. Tung songon dia pe dalan i somba nami angka raja nami. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Amang pargonsi nami. Asa borhat hami manombo hulahula nami on. Baen ma na umparti. Songon i do, jadi hita mangolu jala sahat ma horas tu panggabean. Jadi amang parmusik nami, baen ma di hami hasahatan do sitio-tio, padomu ma tinahu tio di na tu panguatan. Baen ma di hami sitio-tio las, padomu ma do hasahatan i. Mangolu ma jo. Hulahulamu sijalo tu lambuna, na bagasan langguna do parsina dohot sijalo parsian. Olo, olo, olo. Jadi, mangkatai ma hita angka amangboru. Baen tulang ma saribu ini. Ulaon naung matua dolok do hape namboru nami on. Olo. Jala tangkas di bagasan sadari on dipandar hamu martonga ni alaman. Pandar hamu angka tu raja angka na lolo. Olo. Manang angka tu hulahula. Jala nunga hubege hami nangkin amangboru, hujur ngolu ni namboru nami on. Ima di na marumur 91 taon, umur na ganjang. Las marpinompar 51 tahe amangboru. 90, ya, 50. 57. Oh, 57. Sian parpinomparon nian do tu umur nga hera disi nian. Alai basa do Tuhan. Molo di hita angka na mangolu, sai hurang-hurang nai dope pasu-pasu, lumobi ma nang hagabeon. Las dibege hami nangkin angka amangboru. Olo. Di na ro pinompar ni namboru nami on di na kurang sehat. Olo. Anggiat ma tutu di hita ni ulaonta sadari on, dilehon Debata ma tutu hahipason di pinompar ni namboru i. Olo. Las huhut tusi angka amangboru, pinompar ni namboru nami on, di angka nunga pamatangna. Ditongos Debata ma di nasida angka sirongkap na gabe, sirongkap na nasa tu saur matua. Ima tutu. Di angka pinomparna, di angka na marsikola, las ditambai Tuhan ma parbinotoan, habisuhon nang hapistaran na sian Tuhanta i. Asa dapot. Ba, tubu ma amanta Martua Debata, sahaphon ma i tu hamu saluhutna, bauti ma angka amangboru. Olo, tulang. Jadi asa las husahusahuri hami. Tolu anak tolu boru. Olo. Ganup. Ganup ma i. Olo. Sada na boru. Nang ianok nami na. Bere, ibebere nami. Oh, ibebere. Mangaradian hita ibebere sada da. Bo, bere ni na tulangta i nai. Pariban, oh, mama sani pariban. Jadi songon i ma di hamu pariban nami sani. Oh, raja pariban. Tarlumobi ma di angkang. Alu, lupa kita. Angkang Ka Amri sian Palembang. Bege ma jo angkang. Bege ma jo angkang. Jadi angka pariban tarlumobi di angkang. Dison hami jongjong paribanmu. Sian pomparan ni simatuangku Pasupasu. Dohot pomparan ni ompung-ompungmuna. Alai terutama ma tu hita. Angkang, di saliping on memang pitu hita, asa domu laho rentanu hita. Angkang na burju, ala di angka di hatuaon. Tung pe holan pomparan ni da angkang parsianta. Ompung Moses dohot hami anggina sian Sidikalang ro di parlao ni inong natuatuanta. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tulang angkang da. Songon i ma situasi ala angkang di hatuaon hita. Marsitangiangan ma hita. Asa tubu di hita na marpariban, songon hata ni na matua, asa ganjang ninna tiang ni ruma, ganjang tiang ni sopo, nunga ganjang umur ni omakta on, sai ganjangan ma umurta di angka na umposo. Ima tutu. Angkang na basa, dison songon ganti krans bunga, adong do dipapungu hami dison. Angkang ndang ala ni balgana asa niheaki. Ala ni gellengna gabe tininggalhon. Alai on dope na boi tarpatupa hami. Pomparan ni hita na marpariban. Marsitangiangan ma hita di pudian ni dainang on, lam martamba na uli na denggan di hita. Lam sinur na angka na tapahan gabe angka na taula. Asa boi lam las rohanta mandalani ngolunta tarlumobi ma i mamuji goar ni Tuhanta na badia i. Ala ni angkang ndang pala ganjang hata dohonon nami sian paribanmu, asa dohonon ma songon ni na matua, asa mardalan ma horbo sitingko, manopi-nopi ma i tu robean, horas ma hamu pariban nami di na manjalo. Lam martamba-tamba di hami paribanmuna di na mangalehon. Ima tutu. Jadi songon i ma raja bolon, raja ni hula-hula. Asa haru simpul hurasa tumagon ma i tong dipasahat hami ate on raja bolon. Ate, asa unang sai amang na malo nami. Ai, ate, adong dope tambaanmu apa? Hami nama. Songon parbue ni tangan nami, songon pariban nami. Tulang ni lagu. Olo. Angka, oh, pariban, apa hita? Olo, pariban. Annon ma holan mardalan di ulos i, annon mangihut ma hamu pariban nami. Da. Asa jumolo mardalan hula-hulanta. Songon i ma tabai. Antong. Sipasahat ma di hamu anak ni boru tu donganmuna lae, sahat saur matua. Ima tutu. Songon i do di hamu saluhutna tulang nami. Asa ro hami raja nami, dapothon hamu. So pasahathon mitra do hamu raja nami. Manang na songon dia pe annon dalan ni somba nami. Ndang suda pulung i na so sangkot dia di padian, ndang suda ulu i sibantang nami. Tung songon dia pe annon dalan ni somba nami, dapothon hamu do ula nami. Las ma roha ni badanmu, lobi las ma roha ni tondimu. Jogja do hami tulang. I do. Ala manomba-nomba ma hami tu hulahula nami on. Baen damang ma sadi, alang-alang deri ma jo. Asa songon na malo angka mangeal angka boru ni hulahula nami on. Songon i ma dohononku. Baen damang ma hasahatan sitio-tio i. Padomu ma tu hasahatanna i. Pancuran, tangkas naung binoto jala binereng, naung matua dolok ma hape inanta na saur matua on di ompu i, i ma ompung ni si Pormaboru. Laos di bagasan tingki on ditahi rohamuna, jala disinar hamu inanta naung saur matua on, marpogu ni alaman di jolo ni jabu, na marampang na marjual na marsangap na martua sigomgom pangisina on. Laos ditahi rohamuna mambaen tu adat na gok, i ma manggarar adat parsaurmatuaon ni inanta naung saur matua on. Toho ma hamu antong parbue ni Paska na so marlaok bota, anak ni raja na so lupa di tona. Dipasangap hamu natuatuamuna marhite adat hombar tu sihabatahonta na sumaralo tu lomo ni roha ni Debata. Nuaeng pe amangboru, di angka dos ni rohanta, angkup ni tangiangnami na marlinang i, sipasahatonnami ulos na ganjang sitorop rambu, dua ma sian hami. Sada ma i tu boru dohot tu helanami, sada tu pahompu. Alai angka amangboru, ala dison do tulangnami, loas hamu ma jo marsoara raja i marga Nababan. Mauliate. Nauli, tulang, nauli. Dohononnami tu hamuna, molo jolma sian jolona do dibereng, bagak manang na roa. Alai molo sian ulaon, di pudian ni ulaon i do, boha do ingkon na so lunas dope on. Di pudian ni ulaon i do diboto jolma na bagak dohot ulaon i. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tu sadana hamu songon daion aek saluhutna na sabona ni hasuhuton. Tarlumobi ma pomparan ni inanta naung saur matua on. Antong dohononnami ma asa binanga ni Sihombing ma jonokon Tarabunga. Horas ma hamu mardalan-dalan mangomo partiga-tiga. Imbur-imbur ma godang angka na metmet, pekpek saur matua angka na matua, limut-limuton ro di sahat ro di tanggulungna. Jadi nuaeng pe angka raja ni amangboru, na laho pasahathon dalihan ni tangiangnami hami tu hela dohot pahompunami. Ala adong hubereng hami nuaeng dison mongmong ni na mora. Loas hamu ma jo hami mangido tortornami, antar songon i ma. Amang na molo nami, didok situatua Sianjur Mula-mula tu Sianjur Mula Tompa. Baen ma di hami gondang mula-mula, laos padomu raja i ma tu gondang somba. Asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan di hami na marhula boru, laos pasahathon dalihan tangiangnami hami tu borunami. Marhite ulos sitorop rambu, baen damang gondang liat-liat i. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni pambudi. Amang pardohot pargonsi. Asa borhat hami manomba hulahulanami on. Baen damang ma gondang somba i. ebeng-ebeng, ro hamu marsomba huhut mardongan angka hepeng. Di siala ni i, sian Tuhanta ma jalo hamu balas ni marhite gabe angka na niulamuna, sinur nang pinahanmuna tu joloan ni ari on. Nuaeng pe angka raja ni amangboru, asa sahat na uli i, sahat na denggan i tu hamuna saluhutna raja ni pamoruonnami. Saur-saurannami ma pandohannami songon nidok ni angka amanta na matua. Asa ganjang ma inna aek ni bondar, tio aek ni sumur. Tu joloan ni ari on, di pudian ni inanta naung saur matua on, ditongos Debata ma di hamuna sasuhuton, anak dohot boru sitorop pinompar, huhut i antong angka siganjang umur. Asa haminsion ni si Samasoling ma inna sijangkiton ni Samapolan. Horas jala gabe ma hamu na tinggal di bona ni pasogit, suang songon i ma na tinggal di bona ni asa sahat solu, sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami hata na uli, hata na denggan i tu hamu. Sahat leleng ma hamu antong mangolu, horas jala gabean. Nuaeng pe amang na malonami, asa sahat angka na uli, sahat na denggan i, baen damang ma hasahatan, laos paulumang damang ma tu sitio-tio.